Ada dong, ujang ada boleh. Ih, saja nanya. Oké. Dah, di Pura Sakti. Saja lo. Dadong itu. Nyi ngajak lu ni. Kok misalnya buat ini sah? Hah? Dia nak ngajak dadong, ya gambar lagi nak ya pura dino. Oh gitu. Gambar lagi ya ngigal banyak musuh ya macam ya. Nah, kalau yang banyak. Ya. Ya, kita penas gambar. Ijo to kencang, itu sini. Bela yang negak baju orang ada di tukang lalu galang, cocok di itu, anu. Kata suksma nah, biasa dadong nak ngabo penapa jani banyak kuno-kuno di banyak paling ngamal dadong depan sajan. Pang kéné dadi generasi mara kanggo. Generasi yang berguna untuk masyarakat. Yang ngabong begini, ngabong Pura Sakti sajan. Mani ada wali-wali terus ada itu tukang gambar nih, kok balik kan? Ya kok ada den gong nih. Masih rugi nggak bupati beres. Udah, Bapak. Saya Bapak ada orang ngorin, nang cicing, kita ada orang ngorin. Ngorin nengkik-nengkik gitu tuh. Ada sing nengkik, nah, mulut logat ada orang keto. Yang ngejang nasi ketak belum ini. Ketak. Nasi kotak, nasi ketak. Nah, kalawan. Ayo, Bang. Yeay. Gelang, kok gelang, kok gelang. Ada. Aduh, jorok ada tuh. Pakah aja kok. Nah, sing dadi paling Banjar Baru, Pura Baru, masa dini sembarangan mau apa tanah mau kecung. Yang kena TBC mengular, yang ada makan apa harus menjaga kebersihan, dong ngerti itu tidak dong kebersihan itu penting dalam kehidupan. Makan buat lah mati itu kita jodoh. Oh, putih, gigi lah, mata kabur. Entut melepet. Aduh. Ada kulit magending, yang gending mengke. Hai sayangku, hari ini dadong cantik, cantik bagai bidadari, bidadari uling Rajapati. Hai sayangku, perlakukan diri dadong, bisa orang ratu yang ingin dimanjakanmu. Emang lagi manja, lagi ingin dimanja, ingin berduaan dengan Pak Made Sukarya. Lebih cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik-cantik ini masih kuat, Bu. Ayo, coba. Tenang, tenang, tenang. Ini urus bos ini. Oh, kan bos. Cai sing pragat, lanang. Cén lanang. Tuh, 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 tuh. Sing lanang. Apa tuh? Keraras. Lah, terus dia apa tidak dong, mas knalpot. Mendekung batis. Rasanya nak buluan, semangka dekung ni batis dekung. Ah, bangun, eh. Dok. Atur ayah kau, Dok. Dok. Bangun, Dok. Tuh. Dah semangkian, yo. Ayo. Aduh, mati dah, Dok. Cén. Hah? Mati, Dok. Aduh. Hah? Mati dah, Dok. Mati dah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati, yo. Ah, buin, Cimamiun. Sorry, Dok. Sorry, Dok. Jadi udah ini, ini. Ngaken ngaya ke dini cek mati, yo. Nggih, dari sami. Bang sing bocor dia ngajak dadong dia ngayah ke dini cek mati. Mangkin jangkep dia dadi polih prembon lengkap madaging calonarang. Nggih, dadi dadi sareng sami. Banyak Ida Betara niki ring Pura Sakti. Sira menawi uning neluh mesti ngenan jando bisa ngeliak. Wah, mangkin mriki. Nek jepang-pak mangkin dadong dia. Oke, dong. Ayo, Ken. Iya, lah, kok jebok bangsat, iya. Madong ngundang liak, apa liwat calonarang, eh? Dani ngundang liak, dadong bener-bener seger-seger ngundang liak, baru yang ngundang liak, terus nak nyeluk, song, ya, dadong. Aduh, bangking ngelejak. Tapi sing yang penting dadong seger gitu, nah, aku kita sediakan Ida Betara Sakti. Oh. Esah Ida Sang Ané Malinggih, Ida Pedanda Sakti Énder. Mangku patisentanan Ida Dang Hyang Nirarta. Aratu Betara ampura tiang lah cucu jauh. Asmara ya calonarang ini khusus makedék ini pun calonarang. Léak undang siapa bawa sedot. Lah kalau kéné bupati undang, DPR undang. Tambah apa 1 miliar, jangan bingung tambah apa 2 miliar. Harus kaya nak zaman politik ini dong lawan arus apa dia setuju, setuju dengan seluruh bidang ini dan yang makedék yang masih jodoh mungkin. Yang wakil, wakil niki. Satu Betara seneng Pura Sakti. Niki Banjar Panggih. Maka lelangit Ida Pedanda Sakti Énder. Sané kasung kasumbung ka baos pusira Pedanda Sakti rauh Ida Dang Hyang Nirarta sané malinggih ring Pura Taman Sari Bendon. Tan kida mamadangi malang sangit. Apa sing tepuk? Idang lu sing apa? Konsentrasi. Jalan, jalan, dan pitu iraga diwanti genah majalan pang ada di jeroan. Ujang genah jalan batik itu jalan. Maksudnya pusatkan pikiran semua ada kita naik. sakit yang minggir iriki. Andai ku tahu. Eh, nak mau brengsek kau ni. Apa brengsek ni? Aja kan di semut jén cang negak nunggal bayu sabda idep. Kadén nak mantra teko. Miklé lagu pop teko. Wéh, awak dadi, awak dadi wang jago, polos, masih dadi mangku, apa tu bisa kéto, atuh banyak nami jero mangku, kan mantra. Yang punya ajak mantra, terus sembahyang di jeroan, mara do sing seru nyawan, pegiang di jeroan. Bang, yang tiga tu kena ngamut tu désa, patut-patut, kan, yang penting kan serada bakti kita kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa adalah keikhlasan, kalau Bapak Ibu harus ikhlas. Apa jadi bisa ni, kalau aturan, apa jadi bisa anjing ayah? Sing bisa magambar, kamang dulu jemah. Adi bisa ngaé banten, kamang masak kéto, men sing bisa masak, kamang dadi tukang cipin. Tukang cipin. Oh, dia bisa nak ayam sih ada, ya. Hah? Oh, bisa gitu aturan. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku. Buin pidan kal mati dadong tiangé. Dadong tiangé. Ada aja misi dadong. Sing ada di ada aja misi dadong. Ini nak ya. Kapan tiba ajalku? Buin pidan kal mati tiangé. Lepas di mati madona. Lulu, tiba lulu. Ku akan memohon tiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Aduh, Paduka Betara, Betara sami. Sayuwakti. Aksi sembah pangubaktin panjak damu singgih ki Ratu. Patut. Atur sembah pangubakti nunas ica mangda jagat duwé kerta dirgahayu dirgayusa. Patut. Malih siki Ratu pinunas ica ring singgih Betara kabéh utama Ratu. Patut. Titiang ngelah dadong niki manten malih siki. Sayuwakti. Cemat titiang sampun ngubuh ipun, dia ulah padem ipun mangkin Ratu. Mat ngubuh ipun, mat ngubuh ipun. Ci ngubuh dadong, ngubuh dadong, ngubuh cai. Patuh nyi ngubuh dadong, ngubuh dadong, ngubuh nyai. Ya, jangan ngubuh beri, jangan ngubuh beri. Iya. Ketek, kadang dadong tu ketua, dadong tiga tu nikah, dadong teko wadah, dadong pemati, sing ada dadong dan iban sini, dekat dengan bolon sini. Aduh, ketua, bang contoh ni jelek, kena alit-alit itu dadong nek bekas putih, apa kajian cinta gitu, karena kan pakai nak izin di sana. Ibu dah sakit kena. Telah cucu ngelah dari ibu, odah lah. Kene yang jadi keken, masuk pucuk di dompet sudah 85 tahun, kira gue mimpi atau jangan apa tinggal apa ini, aduh, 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 aduh. Boleh payah, pakai sukaryo, pakai sukaryo. Ibu daya bayangin sing ngidangan, ngluwung kena sakit ati dadong aja dijolas pang dan benar-benar atau mulih kalau lebih mayangin pakai. Eh, dadong ngeling apa ngeliak tu? Ya nak, ya nak mau bedelang. Nggih. Kedak macam dadong, kan. Ini kunci lagi jelema beda ni dadong mati sakit dadong mitis gumi dadong kasih nyak mitis dikuatkan sini. Kalau kamu nak kicau ini itu bertaruh sakti. Beda ni dadong mati dadong pang mitis tapi ulah. Kemudian tu tadi ulah. Pang man mani dadong ulah ulah bangkeng sini dia sentro eh. Ada sakit kena dadong. Waduh, dok, dadong itu ini senteng ini dapat cina tang dadong pang mati dong paling ada bertukar kan tahu bangkeng sini. Oh, mau mesan kena dong eh. Ah. Nah, mau ketok patuh mesti. Engken. Cang bisa gitu. Engken. Ratu Betara. Sekali itu dari salah sami dados saksi. Pén masih tiang medan mati, tiang sing nyak, masih numitis si keluarga dadong rero ini. Oh, ci pegat keluarga. Pegat. Nah, rolas kau je batin mani dadong di kemulan eh. Jedong lah, keke kena ci dadong makanan diolah kejual eh. Care jedong. Eh, dadong kena tu. Isi masih kayu apa, dadong ni beli bidan. Tegal, tegal eh. Dadong masih kena jahit pekak. Mencang apa, Man? Oh, duit got dong. Apa tu? Oh, cuma kok got dadong ngengek duran sini beden. Ah. Cak pacang datongnya. Nah, Ratu Betara, titiang nunas ica mangkin Ratu. Pét tiang numitis benang ka mercapada, titiang nunas ica mangda tiang dadi siak, Ratu. Ci kal ngujang dadi siak? Paman cang nyotot-nyotot ulet dadong ring roté. Ih, kéngkén. Ia di semua dadi ulet, klicung, klicung, klicung. Teka cang dadi siak. Tik, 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 tik. Tol, tol, tol. Bangka nasi bo ulet dadong ring rot. Cang mati uleté. Mati uleté. Mati. Milu ke dalam sangit. Oh, kéngkén. Cai balas dendam. Men. Kal dadi siak paman ngamah uleté. Oh. Nah, ya, mati uleté, amah kén siak bé numitis. Kal dadi apa, Win? Kal dadi lubak, Bu. Yang ngintip siapa di jaga petang, sedang petang. Di punyan poké ditu pedadong kal lubak di petang. Caplok cang dadong ci dadi siak, ke batis ke bulu, namah ke langsung ke bulu, polon. Mati nasné. Siapa? Mati siapa? Mati. Mati. Jadi belum hidup ini. Saksok tuh masih. Kéngkén, oh, kal dadi lubak. Ah. Nah, dong. Mati siapa? Biar numitis. Dadi apa, Ci? Dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Pas. Ci mula jelema cicing, ci mula. Cicing, ci mula cicing. Iya, cicing. Wih. Ada cicing, ya, Bang. Oh. Dia malu, dia cicing. Cai. Oh, cai cicing. Ah. Cang kéngkén kita dong. Betul. Mana cucu dia cicing? Dadongnya apa? Dadong cicing. Iya. Patut ya, Mas. Iya, prino jak lu di panggung berarti yang cicing, né dadong cicing, berarti nyi tain cicing. Tain cicing. Ini teman tadi tain cicing. Kasih dia mau dengar. Nah, ini mikir tadi cicing dadong bé mikir. Ada apa? Tadi dagang saté cicing. Ada. Itu aja tuh cicing rep, kemplang, orang mau saté mati masih cicing di pulau. Banci-banci deh, nah. Nah, mati cicing bé mikir. Iya, apa sih? Tadi Satpol PP. Ci ngujang di Satpol PP. Paman cang ngejuk-ngejuk dagang saté cicing. Di peken itu ada dagang saté cicing dan ngebek saté. Kepek, kepek, kepek. Teka cang Satpol PP duang truk, langsung nyemak pentong, kaplong, kaplong, kaplong. Bangka. Nasi bo dagang saté cicing. Mati. Kadang-kadang ngilu-ngilu kan. Ada apa? Dadi Satpol PP. Nah, dadong kal dadi betara. Ada. Betara apa nih? Sang Hyang Suratma. Ini kan tuh, Sang Hyang Suratma ané bertugas mencatat semua perbuatan manusia di dunia ini. Dadong dadi Sang Hyang Suratma. Kita cai dadi Satpol PP. Eh, kita wayang jebuk dadi Satpol PP. Apa tan mangda yata jelék. Jani dadong dadi Sang Hyang Suratma, tak jelék namamu, tak cabut atmamu, mati ya kita. Mati lagi nih. Agat, agat, tain cicingé sing numitis. Oh, tak cicing, tain cicing numitis. Ija ada numitis tain cicing. Oh, dadong dadi Sang Hyang Suratma. Ah. Nah, yén begitu cang milu dadi Betara ané paling tegeh. Betara apa? Betara Siwa, Siwa Mahadewa. Mahadewa, apa jenengé jangan-jangan? Nah, kita di Mahadewa. Dadong kal dadi Jodha Akbar. Ada. Eh, apa hubungannya dong? Sing ada. Apa sih dadong nak membela para ibu-ibu yang menjadi fans berat dadong? Kenapa dadong membela ibu-ibu? Karena ibu-ibu ini adalah semuanya masa depannya dadong. Maksudnya? Satu pun yang tidak bisa lepas akan menjadi seorang dadong. Dadong, ongkara sing bunder. Yang sing gedé bunder sing madan dadong, men. Ada nih. Anak belas ngandung untuk nol, ya. Ah, angkal kok nak itu untuk seorang ibu, dadong juga seorang ibu. Yang sing ada nak lu sing ngidang lagu lekat. Tawang ci Jodha Akbar tuh. Oh. Seorang istri yang bijaksana, Jodha Akbar lah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal menjadi raja di raja. Filsafatnya, apa? Kekuatan laki-laki ada pada wanita. Angkal di Bali percaya sing Trisakti, ada apa, Ji? Iya. Sang Hyang Siwa saktinya nyén? Dewi Parwati. Lo, Bu. Lo. Dewa Brahma saktinya siapa? Saraswati. Lo. Lo. Dewa Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaruh. Ada. Iki Banyu Pinaruh. Saraswati. Banyu Pinaruh. Eh, lain itu. Dewi Tahu tuh, makanya laki-laki itu adalah saktinya wanita. Oh. Makanya purusa pradana sing dadi kéto nak luh tempat kehidupan patuh kén tanah. Maka tanah madan ibu pertiwi, nak luh madan ibu yang lahuka. Itu ada tongos hidup pun apa tanam pecelak di tanah kéto, betul? Ada penakon kecil. Iya. Nanam cai jelas apa yang biu di tanah yang penting. Mabuah apa? Biu. Sing mungkin durén, impossible. Nanam ni nyelah apa yang poh di tanah yang penting mabuah apa? Buah apa? Sing mungkin biu, impossible. Pengantin baru. Oh. Seorang ibu sosis lah betul. Apa ini? Panak dekat sebulan itu hebat seorang ibu doang nih. Oh, tapi kan sosisnya jadi celak langsung panem sing tuh. Maksudnya? Nak bin ancin tuh, bin celak no, bin ancin. Mau sosis ada tanam itu mah berat sosis dong. Ya. Bibit sih, bibit sosis. Emang iya bener. Tak tanam cuma. Bin tanam, bin ancin. Bang, orang ini. Kita mau nak ini. Kan? Ini nyontong tanah. Udah sedang nyontong tanah, udah sedang nyontong tanah. Nah, nah, terima, Kang. Sedalam-dalam congcong ini tanah apa pesu? Ya. Iya, air adalah sumber kehidupan, itu ada ibu pertiwi. Coba mana yang ngelah kurenan nak lo kerang nyongcong apa pesu? Ya. Iya. Tapi kan bede-bede. Udah. Oh, kuat, kuat. Nanti lo mangko menceritakan kita bujang cerit-cerit. Kita mau mangku lagu. Kacang jorok. Ah, benar, benar ya. Itu lo. Ah, mungkin di kedai dianyong nih. Oh. Ah, mungkin dia liun ulang pipis pemberangkat si turi gitu. Apa? Tirta. Angkal agama Hindu disebut agama tirta. Si turi buka berangkat, Sidakarya turun tirta saking luhur. Pemangkune menyiratan, mangku lenco, muncrat mungkul. Nah, itu. Ujang itu. Banyak seger lah, ini ujang. Ke rumah pengantin baru. Jadi ada saya. Cerak, cerak. Aduh, aduh. Apa apa kecerak? Anu ya, di kamar mandi, cerak. Oh. Jadi kamar mandi lagu. Ini ke pemangku, jadi kamar mandi lagu. Karena positif kan yang memotivasi adik-adik pekerja di Banjar Pande, pakai semangat. Oh, gitu. Au. Unuke niki dadi saksi bakti.